Cek Ataulla honó nobi no. Íba honó rosul no, poigambor no, íba añárattú insán. Toi Allaye híbar mehénnotore kúb kamiyabi gorouk, Allaye híbare muúmikká zaibolla Allaye toufik douk. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ze zuggúne fúniba, bekkúnore añár torfóttu salam ar dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain, baf báiyain, maa bóinain. Mui hotá hoómodde hámaká morgán right, ar zonorgán gollot, morgán sóiyi, ar zonorgán misá, héen no. Mui honó kessúr zimmadar no. Bas, ilallah, Allaré faibálla de. Ei Rohingya social media group mazé ek zori kessú hotá fúnile fua za, héndilla kessú hotá hoómor, kessú zankari loiyaré kessú fúna de nize tolac goijjí de hé mozin. Allaré muúntu loiyaré Allaré faibálla hoómodde hotá gín. Toi yiántu uggúa video banaiyé, Fozol Korim ne naki Fozol Kobir, mor báiyain. Gasór mazé zetodin fata táke, fata íba matár uore táke, fata íbar kodoró táke. Fata íba gasóttu zóri zaile goi, maincór théngor tole ói zagói, fata íba zasé foñsi zagói, fata íbar kimot no táke. Toi mor aduijja báiyain, 2018 7 mac ne naki 8 macor mazé añára kessú maincé kessú hotá loiyaré refugee camp or mazé kessú foigam di feçáilam. Foigam di feçáilam de hóde onora zibá uggúa ham gorór, toi zibá uggúa leká Rohingya elóm buli hoiyaré, e Hanifi script leká híbaré tuáñra muúntu kiyólla anór? Toi añára de musolman, kolma foijjá musolman, añárattu furana tarik ókkol asé, añára kolma foijjí de musolman. Toi añárar hórof to asé, añárar de asé, leká to asé. Noiya leká uggúa kiyólla muúntu anór, héen hoiyaré kessú foigam di feçáilam. Toi foigam híinoré e Moulana Abu Anes buli hoiyaré asé, ar uggúa zibá uggúa Moulana Suhaib buli hoiyaré de asé, ki nam hoó, Moulana Hamid Husen asé. Híinoré tará muúmikká zaito no de. Kiyólla zaito no de de, e Moulana Fozol Korim, Fozol Kobir ar de Moulana Suhaib Hamid Husen, iín óiye de zará asé eriya, Bormar dalar, Hindusor dalar, Israel Yahudir dalar, tarár manúic. Toi thaim híbar mazé añáre kessú maincé zine di feçáilam, híine hoódde, tuáñra zibá uggúa mehénnot gorór, mehénnot íba honó gollot óibo né? Aññí juab di di, ó murubbi ókkol, ó alem ókkol, ó muhaddes ókkol, mufti ókkol. Toi sobor goró, hákikot muúntu niyoliyaré aibó. Wallah, Allaré gobá gorí hoiddé. Thaim loiyaré hákikot muúntu loiyaré aibó. Toi zibá uggúa hátta solim accíl, de asé, sóole de asé, kúñçar uore nase, modúa, holla mar usíloi, sóole kúñçar mazé nasitó de, haré loiyaré, Moulana Suhaib hoó de híba de, Moulana Abu Anes zibá Moulana Fozol Korim hoór, híbar icára loiyaré nasitó de báiyain ókkol. Onora sóiyi buzó, golot buzó, Allahu alom. Toi e zibá uggúa Abdur Rocid Amerikattún guzorer, guzora cúru goijjé, ibáyo itarar manúic. Buijjó? Toi báiyain ókkol, boddo ókkol, murubbi ókkol. Toi zibá añárar uggúa hók jomat Allaye diyé, ehón ibá zimmadar no. Toi kessú ulamaye dinottú fúinni Kuran hádis, Allar nobiye foijjonto munafekore fecani no fare, sini no fare. Munafek ókkole tikka matá di Allar nobir mojlisot no boitó. Toi Allar nobire Allah iye de asé, Allah Rahman Rahime e last time or mazé de asé, kessú munafekin fecanai diye Jibrail alaihissalamor zoriya. Toi Allar ttu nobi to hono Hatamul Ambiya, ahéri nobi diye, íba hono ar no aibo nobi, ahéri nobi añárar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lekin baki zinda rakíbo. Toi Háfez Ataullah hono nobi no, Ki no, nobi no, híba eggúa añárar dóilla insán. Híba honó rosúl no, poigambor no, híba añárar dóilla insán. Toi Allaye híbar mehénnotoré kúb kamiyabi gorók, Allaye híbaré muúmikká zaibolla Allaye toufik douk. Toi ei gurúp, zibá gurúp banaiyó tuáñra Rohingya Unit gurúp, gurúp, ibár mazé ehóno asé manúic. Har manúic? Munafekor manúic. Lekin tará hók jamatolla sukór mazé ban diyaré tuáñttú aró, añáttu aró bec hañdi beci guzori, beci hók dahá. Toi báiyain ókkol, bodda ókkol, Allar muhábbot táa foribó insanottún. Bana fonná foillé noóibo. Rosúlor muhábbot táa foribó insanottún. Koumi gairot táa foribó, nizor hók asé, maa boinaindóre zulúm goijjé de híyanor hók loibolla gairot táa foribó. Toi incáalla, zeddúr gacai gorí faiyí, zeddúr lera gorí, talac gorí faiyí, zibá hók jamator kauntar asé, asas asé, guijja asé, ibá beci mozbut. Allaye hín beci, Allaye, Allar oli ókkol, Allar hás banda ókkole hín ibáre hók jamatoré cúruwat goijjé. Honó, aññí honó tarár loi zindigir mazé hotá hoiyí de hín no, kessú talac gorí faiyí de Allar rahámot dase talac goijjí de hísafe. Báiyain ókkol, agile gou híbar hodor no táke, hána há de íba beci ijjot gorí há, lekin dase agi felaile gou híbar hodor no táke. E zin bidiyo ókkol tulóra, bidiyo ókkol hín no tuilló, hínor hotá no hoiyó, uggúa cáire hoódde, برا مت سوچو، برا مت سنو، برا مت دیکھو، برا مت کہو، برا مت کرو. Hé? Uggúa cáire ki hoódde, برا مت سوچو، برا مت سنو، برا مت دیکھو، برا مت کہو. Hé? Háraf ruzu no báfiyo, háraf no goríyo, háraf no dekíyo, háraf dase no fúniyo. Mor aziza báiyain ókkol, Allar nobir thaimor mazé yó accíl. Beca beci Allar nobir sáhabaye keram ókkol dase cóhid ói giyé goi, kessú munafekor átot mair háiye cóhid ói giyé goi, kessú mukabalar mazé cóhid ói giyé goi. Toi khud be khud Allar nobir zer fua híbare Mokka Córifottú sel mariyaré, ei kultú mari, ó kultú niyalaiyé Allar nobir zer fua dase uñçor fucór goríyaré Modina Córif zai foóñiccé goi. Ki nam hoó, 700 kilomithar dure Mokka Córif ottú Modina Córif. Toi añára tuáñra hottára manúic. Allar nobir zer fuar uddúa munafek kuffare jahil ókkole bad no de. Añára tuáñra hottára manúic. Allaye añára, añáre tuáñre munafek mucríkottú kuforottú basouk. Allaye dase ziyán hók asé, híyanor mazé Allaye sáñt dóuk. Háraf anottú Allaye añáre tuáñre, tuáñrare Allaye basouk. Ó mor aziza báiyain ókkol, murubbi ókkol, Allare faito mon tákile Allar nobir torika mote solibólla kucíc gorí. Allare faito mon tákile nizor maa boinaindor mozulumor hókore bodola loibolla kucíc gorí. Ehón añárattún hotá loiyaré thanatani gorá foredde no, añárattún dec lagedde né, añárattún ek lombor iman basa foredde, dui lombor hók lowa foredde, tin lombor añárar maa boinaindore zulumore goijjé de hínor bodola lowa foredde. Hín gorá foredde né, zettára mari héttaran mali modot, zubani modot, ek lombor nomazor mazé, sójidar mazé, Kuran zikirator mazé dua gorí, Allare faibolla, nizor decor hók faibolla, nizor meçi faibolla. Toi añár hotár mazé hono onéke dile duk fai tákile maf gorí diyo. Toi honikore attack gorídde no, honikore hókum gorídde no, hotágin fúinni hísabe kessú hotá hoiyí, Allar hókum nobir torika mote solibólla Allaye añáre yó hedayot douk, toufik douk, onorare yó douk. وآخر دعوانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.